Ruáingare zulúm goitté goitté uggúa Bangladecór neconaliti ókkolóre foijjonto mas saitó sai no farer. Mog bagi ókkolé dóri óre zasé, loi zai, zulúm gorí thiañ gunári loi eri der. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, onorá bekkúnor mottú ekkán bicí zoruri hotá loi házir óiyi. Onorá hoi faro, ULA r kissú membor, Arkan Armir kissú membor Bangladecór Bandorbonor mazé zasé házir óiye, ze thaimor mazé niki Mogor faní kéla soillé purogaram híbar mazé. Toi onorá toó dekór social mediar mazé bicí zagar mazé video iín zasé viral óiye, tarár inde zalem terrorist ókkol Bangladecór mazé zaga loiyé dé yián ekkán beca bicí ruksan. Yián añára bekkúne buzír. Zalem terrorist Arkan Army óile, iín óile Islamor ducmon. Cúdu Ruáinga buli no, Bangladecí ókkoloró, Bangladecí zedún añárar Islamor bái boin ókkol asé, iínoró ducmon. Onorá hoi faro, 9 tarík Epril, Naikonsoríttun uggúa Bangladecór neconaliti Mofizur Rahman. Ibáre logiyó goré 10 taríkka Epril, aij foijjonto hóbor nái. Maa baf hondila gorí hañder, hondila gorí hañder soó. Hendila fudún zalem Bangladecór mazé aijja zaga loiyé dé. Yián ekkán bicí ocommanir hotá. Yiánolla buli zedún Bangladecór zonogon, neconaliti asé, onorá awaz tuló, zalem hóram maincór dhais diba Myanmaror Arkan Army, ULA, United League of Arakan, ULA. Iín zasé hóram maincór dhai. Iín aijja Bangladecór mazé tarár Mogor aizonor mazé cámil ói, tará fiskol loi loi aiccé ere Bangladecór zobinor uore. Yián zasé bekanuni. Acá gorír Bangladecór, yián ekkán Bangladec fridom, azadi dec hísafe aiccé yián, thík asé. Kintu tará bekanuni fiskol loi ere goillé dé, yián ekkán zasé beca bicí hotornak. Yián onorá bekkúnottú buzá foribó, Arkan Army, Mog bagi, Mogor iínor honó mikká tái nái. Incállah dua onorá muúntu dekíba, Mogor honó zaga nái. Rengun mazé yó Mogor zaga nái. Mog hoilé dur dur sei sei, Mogor zaga nái Rengunor mazé. Busal bái de híyanolla buli Bormar sai kounsile iínoré guru mara hom maittó. Zet pelen 20,000or uore military force zet pelen gorí aníyore aijje, immutayim goijje, military thaim ailé maribólla Mog bagi ókkolóre. Mari kiyá no farer hoitó sailé Bormar mazé uggúa hotornak busal bái de, híyanolla buli Mog bagir uore attack gorí no fare de. Zalim iínoré kuñur mara hom maribó, onorá dekíba, onorá dekíba. Mog bagi aññí yián bicí dukkór, añáttu bicí sad feeling. ULA dani er kessú membor Bangladecór Bandorbonor mazé mani aiyóre, tará aizon goijjé fiskol loiyóre. Yián ekkán añáttu dekí, aññí nizore nize añár self ore zasé, aññí kontrol gorí no farir. Añárar maa boinoré zulúm goijjé dé, Islamoré dóngco goijjé dé, Islamoré hótom goríbolla saiyé dé, Arkan Army, ULA, United League of Arakan, ULA, AA, Arkan Army, iín óilde zalem, Islamor ducmon, iín Israilor fuan fuan, Islamor ducmon óilde iín. Iín aijja ekkán Bangladecór, ekkán democracy country, ekkán Islamor countryr mazé aiccé dé. Yián bekkúnottú focus, yiánor sóiyi investigation goríyore zasé, iínoré aró diyan di ham goríbo buli aññí acá gorír. Añára Bangladecór hókumotoré beca beci somman gorí. Añáráre aijja zaga diyé, añára tákibolla fottíkkán diyé, Bangladecór interim government aijja añárálla buli gúm nái. Thaim mutafek bad foijjonto feçor mazé noder añára ziba. Bangladecór interim governmentor fodán Doktor Muhammod Yunus sar asé, añárálla buli hodún hoctho gorír. Yiánor cúkuriya more foijjonto honó hálotor mazé forai no fariyum. I respect you, sir. I salute you, sir. Añára onoré beca beci somman gorí, one añárálla buli hodún hoctho gorór, hodún duk gorór. Añárálla buli aijja dec bidecót zai zai hodún añára cúde dhen tuwa kuarolla, añárar dignity, añárar right ore loi di Arkanor mazé añára keéngorí zaiyum, yiánor babot ham goródde, yiánor cúkuriya more foijjonto honó hálotor mazé añára forai no fariyum, añára no fariyum. Toi zedún aññí yián Bangladecór zedún zonogon asé, aññí onoráre request gorídde, onorá ULA r dani AA ziín Bormar bidrohí gucthí, terrorist asé, iínor against onorá andolon goró, onorá hórtal goró, Ruáingalla buli no, Ruáingalla no, Islamor ducmon. Islamor fokké ítaralla onora andolon goró, onora hórtal goró. Añára híyanor mazé onorare añára rikuwes gorír, onora aros gorír, Ruáingare zulúm goitté goitté uggúa Bangladecór neconaliti ókkolore foijjonto mas saito zai no farer. Mog bagi ókkole dóri óre zasé, loi zai zulúm gorí thiañ gunári loi eri der. Uggúa zibá Naikkon Suríttu uggúa Bangladecór neconaliti dóijje Mofizur Rahman, aij foijjonto Mog bagiye eri no de. Yíanolla bóli Bangladecór zedún zonogon asé, apnara sobai mili awaz den, apnara awaz tulen e zalem terrorist Arkan Armir biruddé. Ekón bocé tákar din céc. Islamor ducmonor zonno, Islamor ducmonor zonno amaderke sobai Muslim ek hoi kaj goitté hobe. Islamor ducmon loi jihad gorí moriyum, Islamor ducmon loi mukabela gorí añára moriyum, incállah. Incállah, añára Bangladecór mazé Islamor dol bicí, Islamor hákikot bicí, Islamor uzon bari. Yíanolla bóli Bangladecór hókumotor dani Bangladecór zonogonoré añára beci beci somman gorír. Onora Islamore zulúm gorér de ín onora bordac no goró, onora seken seken ínor egis onora awaz tuló de, yíanolla bóli onorar bekkúnoré lak lak cúkuriya zanair. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.